one, recording. Na ĩndĩ, mwendwa mũsiĩĩsya o vamwe na mwĩloeli, nũndũ wĩ vau wĩ mũsiĩĩsya na wĩ mwĩloeli. Nĩnesa ũkomana na menda wakwa. Menda ĩmaanisha ata? Mũndũ ũla watumie, wathuthisye mũno ũlike ĩ kĩndũnĩ. Nĩnesa ũkomana nake, nake ti ũngĩ, lakini ũndũ mũndũ ndaneeneaa, nĩwe wĩneeneaa, nenda amũtavya ĩsyĩtwa yake. Ĩĩ, ũtwaara. Nĩtwaara nesa mwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Paulo Mũtua Mũthama, kana Kana Mbovi, mwene ikundi ya Malũĩnĩ. Avoka vile. Na andũ ma kũya Kĩthelo kwitũ, tiamwĩsĩ Lovilo yauma, ve mwana weta, twamwĩtaa Mbovi. Mbovi amboketeke mũno, Mbovi original nĩ woyo. Nĩũkũlya ĩ. Wambĩkaa au nĩkĩ? Ata? Kũndika kĩlĩkonĩ wĩsethĩa na masomo ita mena. Yu keka ndyaũlika kĩlĩkonĩ, yu ndwĩthĩa wĩ vala ũĩ. By the way, nĩnashukuru mũno, aĩ nĩw'aa mũyo nakwa nũndũ. Onakwa ndiew'a mũyo twakomana. Wĩna Mũsyoki, ninyu menda wakwa. Nũndũ ona ũkethukĩĩsya mbathi syakwa mbingĩ nditunga. Kwanza nyie ĩla ngũtunga mbathi nyie. Nĩthaa nĩpete kĩmangũ, nũndũ kĩthaa mũtwenĩ kwakwa. Na ndieva Malũĩnĩ ya Kana Mbovi, nũndũ yĩthaa mũtwenĩ kwakwa. Ngaleo osisya. Wĩsaiwa ngũnĩte Malũĩnĩ. Vai thĩna nĩngĩ na, Aye, ve thĩna. Na mwĩnyungaa kĩtheka kĩla ĩkomete. Ngũnie kĩmangũ, nũndũ kyaũ? Nĩ mwenda kyaũ? Yu, kĩla kyaũ, yu ti kĩu. Ndavye. Na nũndũ nĩenda kaindo ka story nĩthĩtwe ndikew'a. Ũkew'a va? Ve mũndũ nakilye nĩ mũlolongo ĩ.